أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. غرباء، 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 غرباء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله المصطفى، أدى الأمانة ونصح الأمة وبلغ الرسالة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تعاقب الليل والنهار وعلى آله الطيبين وصحابته الغر الميامين ومن سار على نهجه واقتفى أثره واستن بسنته واهتدى بهداه وسلم تسليما كثيرا مزيدا يتوالى إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المشاهدون الكرام، أرحب بكم أجمل ترحيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Puas sin sanglit iban pamudji pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, hitukbal namu' kaniyu manga kataw-taymanghuran amu in di' magbati' laul, tumainghug kumita' sin pangadjian dayn di ha majlis taniyu, amu in hitukbal namu' kaniyu in kahulmatan. Mura-murahan in katan kitaniyu amu in tattap ha lawm kasalamatan iban kalappas dayn ha katan ginisan sin kangian. Mahuli niya, hitukbal sin aku in kahulmatan kan Apa' Tuan Zakaria Muhammad, President sin Nidaul Islam, iban katan kaguruhan namu' ha Ma'had Muru, amu in nagtunyuk, naghindu' kamu' sin ilmu' parihalan sin pag-agama, mura-murahan piyarihala' kamu katan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iban tiyungbasan kamu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin karayawan dunya akhirat, sin ilmu' amu in kiyahindu' niyu kamu'. Mahuli niya manga kataw-taymanghuran, amu in pangadjian taniyu ha waktu mahapun ini, amu na laung ta manga hinang, mahinang sabab hikalasa katu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manga kataw-taymanghuran, atas 10 parakala'. Siyabbut hi Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, ha kitab niya Madarijus Salikin, amu in laung ta manga hinang, mahinang sabab hikalasa katu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In lasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga kataw-taymanghuran, in ini dayn ha manga atawa apabila kita kiyalasahan na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, na in kaawnan ta, masuuk na kita pa katan karayawan, iban malayu' na kita dayn ha katan kangian. Hangkan sa in kitaniyu manga bariman, ha waktu mahapun ini, amu in pasinupun taniyu, papikilan, iban pangatayan taniyu, in amu in pangadjian hiklad katu'taniyu hi Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, atas 10 parakala', hi manga hinang, mahinang sabab hikalasa katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, apabila amu in biyugbugan taniyu ini. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga kataw-taymanghuran, hari pa kitaniyu makakadtu pa 10 parakala' ini, awn siya sabbut niya ha lawm Qur'anul Karim, manga manusiya' malasa kaniya, sarta' kiyalasahan da isab sila sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Laung hi Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, ليس العجب من قوله تعالى يحبونه. Bukun makainu-inu, amu in mayta' in manusiya' lumasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In yadtu bukun makainu-inu. Sabab karna' Tuhan Rabbul Alamin, amu in maghanughara' sin katan amu in hikasannyang katu', kalagihan taniyu, kabuhi' taniyu, dayn ha sabab yadtu bukun makainu-inu pa manga manusiya', lumasa sila pa Tuhan Rabbul Alamin, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumagawa', إنما العجب من قوله تعالى يحبهم. Laung Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, in makaajaib, amu in mayta' sila yadtu kiyalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in nahinang nila, unu in kaawnan nila. Hangkan sa ha mahapun ini amu yadtu in pangadjiun taniyu, ha supaya da mayan mahinang taniyu in manga hinang, ha supaya kitaniyu kalasahan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Panagnaan, manga kataw-taymanghuran, ha supaya kitaniyu kalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu na laung ta قراءة القرآن بالتدبر والتفهم لمعانيه. Pagbasa sin Qur'anul Karim, sarta' yaun in pangannal mu, pikilan mu, iban nakahadir in pangatayan mu. Karna' humati sin kamaksuran ma'na sin Qur'anul Karim. Panagnaan yadtu, manga kataw-taymanghuran, apabila kitaniyu magbasa sin kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingatun taniyu, hatiyun taniyu in kamaksuran niya, kalasahan kitaniyu. Mahinang yadtu sabab kalasahan kitaniyu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in Qur'anul Karim, manga kataw-taymanghuran, in ini Kalam sin Allahu Ta'ala, apabila biyassa sin manga bariman, makalawag na sadja sila sataud-taud karayawan. In pagbasa sin Qur'anul Karim, dayng ha manga sataud-taud karayawan mahinang sin bariman dayn di ha dunya. Sampay piyatarrang katu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha hadith niya, من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. Hisiyu-siyu in makabasa hambuuk hurup sadja dayng ha kitab sin Allah, Qur'anul Karim, hambuuk hurup, awn kaniya karayawan. Tiyap-tiyap karayawan, lipatun 10, manga kataw-taymanghuran. لا أقول ألف لام ميم حرف. Bukun in pagiyanun ku, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, alif lam mim hambuuk hurup na. Sumagawa', ولكن ألف حرف، وميم حرف، ولام حرف. Sumagawa' in alif hurup na, in mim hurup na, in lam hurup na. In lam hurup na. Pila na, manga kataw-taymanghuran, mamassa sadja kaw, alif lam mim. Katluan na magtuy karayawan, manga kataw-taymanghuran, sabab tu hurup na yadtu. Subhanallah. Pagbasa sin Qur'anul Karim, dayng ha manga sataud-taud karayawan mahinang ibadat sin bariman apabila dihilan niya waktu in amu in Qur'anul Karim ini. Na dayn di ha ini, manga kataw-taymanghuran, apabila kita nagbasa sin Qur'an, hati niya pangilahan yadtu, pangilahan sin kasi ta pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala iban pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hangkan sin hangpu' parakala' ini, mahinang ini sabab muna-muna hikalasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu, damikkiyan in kitaniyu, maingat kitaniyu lumasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab kahatihan taniyu marayaw ha manga kakahinang ini, in amu in manga ni'mat iyanughara' kātu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamandu' biya' na sin Qur'anul Karim, bang taniyu kahatihan marayaw, ingat taniyu, dihilan taniyu waktu biyassa taniyu, in Qur'anul Karim, in luun niya, apabila agarun sin kitaniyu, hikasannyang kātu' dunya, labi luba' ha adlaw akhirat. Na in pagbasa sin Qur'anul Karim, manga kataw-taymanghuran, in ini pangitaan sin amu in lasa ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampay biyayta' hi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, من أحب أن يعلم أنه يحب الله ورسوله فلينظر، فإن كان يحب القرآن فإنه يحب الله ورسوله. Hisiyu-siyu in mabaya' siya, kaingatan niya bang mattan siya malasa pa Allahu Ta'ala, pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, na pandugahan niya marayaw in kahalan niya. Laung hi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Pandugahan niya marayaw, bang in kaawnan niya malasa siya, dirihilan niya halga' waktu in Qur'anul Karim, ingatun niya. Ha supaya kapag-amal niya, basahun niya, bunnal tuud malasa, mattan in paglasa niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amu ini, manga kataw-taymanghuran, panagnaan pagbasa sin Qur'anul Karim. Dayn ha sabab yadtu in kitaniyu manga bariman, dihilan taniyu tuud waktu, manga kataw-taymanghuran, in amu in Qur'anul Karim. Sabab in Qur'anul Karim, in ini makabusung, manga kataw-taymanghuran. Sabab in hak sin Qur'anul Karim kātu' manga bariman, amu in basahun siya, ingatun siya, dungugun siya, sampay agarun in amu in panghindu' niya. Sabab apabila in bariman nagpahil-pahil na, wala' niya na iyalgaan in Qur'anul Karim, amu siya pagiyanun wayruun niya na iyalgaan, amu in wayruun na waktu niya biya' yan. Misan mamasa wayruun na. Amu na laung ta in biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha jaman niya yadtu, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam nasabbut ha Suratul Furqan, وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Ya Tuhanku, Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "Ya Tuhan ku, bunnal tuud in kawman ku, hinang nila na in Qur'an papaguyan. Hinang nila in Qur'an papaguyan." Ya Tuhan ku, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hinang nila na in Qur'an ini, papaguyan nila biyan. Unu in hati niya yadtu, manga kataw-taymanghuran? Laung Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, di' na sila magdungug sin Qur'an. Di' na sila magbasa sin Qur'an. Bang maghukum, bukun na hukuman sin Qur'an ini panghukum nila. Bang mag-ubat, bukun na ubat kawaun dayn ha Qur'an. Sabab in Qur'an ini, manga kataw-taymanghuran, shifa ini. Hambuuk siya lunas, hikaig sin masakit. Di' nila na ipag-amal. Na amu yadtu, manga kataw-taymanghuran, laung sin manga ulama tafsir, in maksud sin Rasul sallallahu alayhi wasallam apabila nagbiyayta' niya biya' yadtu pa Allah subhanahu wa ta'ala, in yadtu pakaradjaan dakula'. Amu in mahinang sin manusiya', mahuy sila. Lumayu' sila dayn ha Qur'anul Karim, karna' paawnun sin Allah subhanahu wa ta'ala in siksa'. Na amu yadtu, manga kataw-taymanghuran, in panagnaan. Hati niya, amu in pagbasa sin Qur'an. Pagbasa sin Qur'an, mahinang sabab hikalasa katu' sin Allah subhanahu wa ta'ala. Karna' in manga tau amu in magbabasa sin Qur'an, dirihilan nila waktu, sila na ini in biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hadith dayn kan Anas, hadith dayn kan Bilal radiyallahu anhu, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله أهلين من الناس. Bunnal tuud in Allahu Ta'ala, awn ahli niya dayn ha manga manusiya'. Laung sin manga kasahabatan, من هم يا رسول الله؟ Hisiyu ya Rasulullah in ahli sin Allah subhanahu wa ta'ala? Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sabda niya, أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. Amuna in tagdapu sin Qur'an, amu in dungugun nila in Qur'an, ingatun nila in Qur'an, basahun nila in Qur'an, agarun nila in panghindu' sin Qur'an, hipanghukum nila hukuman sin Qur'an. Sila na yan in ahlullah, ahli sin Allahu Ta'ala, iban tartantu paparihalaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kalasahan niya, tatabangun niya katan pakaradjaan. Biya' yadtu manga kataw-taymanghuran, amu in hati niya dihilan taniyu waktu biya' yan. Ayaw taniyu amu in pasaran atawa awn adlaw lumabay dayn kātu'niyu, di' misan kitaniyu makabasa dayn ha Qur'anul Karim. Bang taniyu di' na kagausan 1 juz, ha lawm sin 1 adlaw misan da kuman hangka hikap manga kataw-taymanghuran. 1 hikap da kuman dayn ha Qur'anul Karim, mamman kitaniyu makabasa adlaw-adlaw manga kataw-taymanghuran. In manga ulama taniyu, nagdihil sila dan ha supaya amu in maluhay kitaniyu makabasa misan da kuman 1 juz apabila naliligap biya' yan, mataud hinang taniyu biya' yan, laung sin manga ulama, hati niya advice nila biya' yan, sakahaba' sambahayang lima waktu pardu, mamasa kaw upat-upat ka hikap. Pajar upat ka hikap, juhur, asar, magrib, isya, upat-upat ka hikap yadtu biya' dayn ha Qur'anul Karim. Pagpuas sin 1 adlaw biya' yan, puas sambahayang isya, pila katan in nabasa mu, 20 ka hikap dayn ha Qur'anul Karim, itungan 1 juz manga kataw-taymanghuran, way mu kiyananaman. Na amu yadtu. Dayn ha manga advice sin manga ulama taniyu supaya sadja amu in makadawhat kitaniyu karayawan mataud dayn ha Qur'anul Karim. Hikaruwa manga kataw-taymanghuran, mahinang sabab hikalasa kātu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, الثاني التقرب إلى الله بالنوافل بعد الفرائض. Amu in mikisuuk kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala ha paghinangan sin manga kasunnat-sunnatan, puas taniyu tiyunay in manga kapardu-parduan, masi-masi kitaniyu maglugtu', maghinang sin kasunnat-sunnatan, in iyan mahinang sabab hikalasa kātu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Simambahayang na kaw lima waktu pardu, pag-abut dum yaun, magsambahayang pa kaw tahajjud. Subhanallah, manga kataw-taymanghuran. In ini, dayn ha manga hati niya hinang ibadat sunnat, malaggu' in karayawan niya. Sampay biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha tungud sin pagtahajjud, عليكم بقيام الليل. Paghinang kamu qiyamul layl, pagtahajjud kamu. Sabab karna', فإنه دأب الصالحين قبلكم. In pagsambahayang tahajjud, in ini kakahinang sipat sin manga tau salih nakauna dayn kaniyu. وأن قيام الليل قربة إلى الله تعالى. Bunnal tuud in pagsambahayang tahajjud ini hikasuuk niyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. ومنهاة عن الإثم. Manglang dayn ha hinang dusa, subhanallah. وتكفير للسيئات. Sabda sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hikakiparat sin manga dusa. ومطردة للداء عن الجسد. Subhanallah. Hikasulak in sakit dayn ha pamaranan, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in barakat sin amu in pagsambahayang tahajjud. Kita' niyu manga kataw-taymanghuran. 10 parakala' ini hikaruwa pa kitaniyu, kahatihan taniyu, in katan hati piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala siyara' niya, in iyan hikarayaw katu' dunya, labi-luba' na tuud ha adlaw akhirat. Hambuuk bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, kita' niyu yadtu, مطردة للداء عن الجسد. In pagsambahayang tahajjud, in iyan hikasulak sin sakit, masakit, at dayn ha pamaranan, subhanallah. Dunya akhirat, manga kataw-taymanghuran. Na hati niya, pagkuwan yaun, tunga' dum yaun, misan da kuman duwa rakaat, manga kataw-taymanghuran. Sumambahayang kaw, itung niya tu qiyamul layl. Ampa kaw mag-istighfar. Misan da kuman makaminsan astaghfirullah. Ha supaya makalamud kaw ha manga bariman nagmamabunga pa Allahu Ta'ala, amu in tiyagamahan sin Allahu Ta'ala sin surga', وبالأسحار هم يستغفرون. Ha waktu tungay risuk, natutug in manga manusiya', yadtu sila nangayu' kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nag-iibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na biya' yan manga kataw-taymanghuran, magwitir kitaniyu manga kataw-taymanghuran. In ini, biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam damikkiyan, إن الله وتر يحب الوتر. Bunnal tuud in Allahu Ta'ala tunggal, makasimalasa siya tunggal. فأوتروا يا أهل القرآن. Pagwitir kamu. Sabab in pagwitir yan, hambuuk rakaat da. Gansal manga kataw-taymanghuran. يا أهل القرآن. Ngiyanan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ahlul Qur'an. In manga sila magwiwitir manga kataw-taymanghuran. Na biya' yan, hikaruwa parakala' biya' yan, apabila taniyu nahinang, kalasahan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in magsunnat pa kitaniyu manga kataw-taymanghuran. Magsunnat pa kitaniyu. Sampay biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hadith qudsi niya, من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. In ipun ku, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hadith niya qudsi, wayruun mahinang niya amu in kakasihan ku ha supaya makasuuk siya mari kāku', dayn sin amu in piyardu ku kaniya. Pag'ubus yadtu in ipun ku ini, masi-masi siya mikisuuk mari kāku' biya' yan sin paghinangan sin manga kasunnat-sunnatan, حتى أحبه, sampay kalasahan ku na siya. Allahu Akbar. Kalasahan na kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paglugtu' manga kataw-taymanghuran. Sunanur rawatib. Hinangun taniyu, lugtuan taniyu sunanur rawatib. Sabab in ini, biyayta' kātu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in 12 rakaat sunnat rawatib. Patindugan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala bay ha lawm sin surga'. Biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung niya, ما من عبد مسلم يصلي لله كل يوم 12 ركعة تطوعا غير فريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة. Wayruun hambuuk ipun Muslim magsambahayang karna' sin Allahu Ta'ala adlaw-adlaw 12 rakaat sunnat, bukun pardu. Buwat malaingkan pabangunan siya sin Allahu Ta'ala ha lawm sin surga' bay. Allahu Akbar. 12 sunnat, manga kataw-taymanghuran. Unu ini? Duwa rakaat before sin pajar, hati niya amuna in sunnat pajar. Pag'ubus yadtu, upat rakaat before sin zuhur. Unum na. Pag'ubus yadtu, duwa rakaat puas sin zuhur. Walu, manga kataw-taymanghuran. Pag'ubus yadtu, duwa rakaat puas sin magrib, 10. Duwa rakaat puas sin sambahayang isya, 12 rakaat katan, pagtawagun sunanur rawatib, bang taniyu na parihala', pabangunan kitaniyu sin Allahu Ta'ala bay ha lawm sin surga'. Na biya' yan, manga kataw-taymanghuran, hikaruwa niya, amuin maghinang kitaniyu manga kasunnat-sunnatan, kalasahan kitaniyu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ini katu, manga kataw-taymanghuran, دوام ذكره على كل حال. Amuin tattap kitaniyu manumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala katan kahalan taniyu. In ini dayng ha manga sabab hinang hikalasa taniyu, hikalasa katu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hikalasa katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarta' in ini dayng ha manga alamat, manga kataw-taymanghuran, sin lasa taniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab laung sin manga ulama, من أحب شيئا أكثر من ذكره. Hisiyu-siyu in makasi malasa pa unu-unu na, na mataud sa in pagtumtum niya. Bang malasa kaw pa hambuuk manusiya', daran mu siya tiyutumtum biya' yan. Biya' diin na in Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Rabbul Alamin, wayruun sakutu niya. Amuin maghanugara' sin katan, amuin kasannyangan mu dayn di ha dunya. Nagdihil kaymu hidayat supaya kaw makapag-ibadat, di' kaw manumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ha katan kahalan, manga kataw-taymanghuran, dimidikir kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namumudji kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pa kabasaran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nagtitindug kaw, naglilingkud kaw, kimukulang kaw, di' magkabutas kaymu, سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Memorize-un mu bang awn sarapat in manga adhkarus sabah wal masa. Amu in manga didikiran ha waktu mahinat, iban waktu mahapun yaun. Memorize-un mu yadtu katan. In ini manga kataw-taymanghuran hinang, mahinang sabab hikalasa katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapadpad amu in magbichara kita sin amu in bichara di' ta hikalawag pahala', di' hikasung sin karayawan ta, awn waktu gamayan hikabak ta dusa, apabila in kabtangan, paglimut, pagpitna, pagbichara sin luug lama, na in ini manga kataw-taymanghuran, wayruun makawa' ta unu-unu biya' yan. Wayruun makawa' ta unu-unu. Gamayan magdusa kita pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hambuuk waktu, dayng ha manga ulama, manga kataw-taymanghuran, sin zaman niya, hi Ibrahim ibnu Adham, rahimahullahu ta'ala. Kita' niya hambuuk usug, nagbibichara, nag-i-story, pasalan dunya. Parakala' amu in dunya. Iyasubu siya hi Ibrahim ibnu Adham rahimahullahu ta'ala. Laung kaniya, أهذا كلام ترجو فيه ثوابا؟ In kabtangan yan laung niya, unu yan laung niya? Naghuwat-huwat kaw, awn makawa' mu karayawan tungbas pahala'? Laung sin usug ini, wayruun. أفتأمن فيه من عقاب الله؟ In kabtangan yan laung niya, hikalapas kaymu dayn ha siksa' sin Allahu Ta'ala? Laung sin usug ini, di' laung niya biya' yan. Unu in agi kaniya Ibrahim ibnu Adham, فما تصنع بكلام لا ترجو فيه ثوابا ولا تأمن عقابا. Mag-unu na mayan kaw sin kabtangan, magbichara, mag-istori sin istori luun dunya, bang di' mu ra hikalawag pahala', hikasung sin karayawan mu. Damikkiyan di' da hikalapas kaymu dayn ha siksa' sin Allahu Ta'ala. Naglupa sadja kaw sin waktu mu. عليك بذكر الله. Panumtum kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pataura in pagtumtum mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga kataw-taymanghuran, in pagtumtum pa Allah Ta'ala, mamarahi na kātu'niyu. Kalagguan, amu in apabila kitaniyu, sakahaba' kitaniyu manumtum pa Allah Ta'ala, tumtumun da isab kitaniyu sin Tuhan Rabbul Alamin, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamarahi yadtu manga kataw-taymanghuran, parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, اذكروني أذكركم. Tumtuma niyu aku, tumtumun ta kamu. Subhanallah. Hisiyu kitaniyu ini manga kataw-taymanghuran? Tumtumun sin Tuhan Rabbul Alamin, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, manga kataw-taymanghuran, bang kitaniyu, amu in tattap da kitaniyu manumtum pa Allah Ta'ala, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalasahan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalasahan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na in pagtumtum ini manga kataw-taymanghuran, hati niya, amu in ha kabtangan, mamudji kaw pa Allah Ta'ala, pa kabasaran niya, ha anggawta' baran, amu in katan diyaakan niya, tumtumun mu in Allah Ta'ala, hinangun mu yadtu. In katan liyangan sin Allah Ta'ala, tumtumun mu in Allah Ta'ala, tinggalan mu. Pagtumtum pa Allah Ta'ala. In pangatayan mu, nanumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, namumudji, hipu' sin kasilasa, iban sin amu in pamudji pa Tuhan Rabbul Alamin. Manumtum kaw pa Allahu Ta'ala. Bukun laung ta biya' sin manga jaman biya' yaun. Hati niya makakita' kitaniyu manga kataw-taymanghuran, magdikir pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sumagawa' iban sin drum, la ilaha illallah. Iban music, sa kaula-ula biya' sapantun magkalang yaun. Manumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In yadtu, bukun ha aturan sara' manga kataw-taymanghuran. In yadtu kamput sin manga tumpukan sin Sufi manga kataw-taymanghuran. Amu in nakaguwa' dayn ha amu in aturan sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amu in bang niyu kakitaan, magdikir pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, biya' matu magbayla, magkalang, iban drum nila, mag-guitar, mag-music biya' yan. Bukun biya' yadtu in aturan manga kataw-taymanghuran. In biya' yadtu kahalan, gam mayan kabungsian kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab karna' in naghinang kita sin hinang langgal sara', wala' ta piyaagad ha aturan sara'. Sabab in aturan sara' sin pagtumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, parman sin Allah Ta'ala, واذكر ربك تضرعا وخفية ودون الجهر من القول. Panumtum kaw pa Tuhan mu tadarru'an. Iban patikupu' biya' yan. وخفية, iban pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. ودون الجهر من القول. Iban bukun na amu in magsilawak, magpatanug kaw sin tingug mu biya' yan. بالعشي والآصال. Dayn ha maynaat sampay pa mahapun. Biya' yadtu manga kataw-taymanghuran, ولا تكن من الغافلين. Ayaw kaw maawn dayn ha manga tau ligap. Na bang taniyu kitaun biya' manga kahalan sin manga pagtumtum sin manga manusiya' tumpukan ini, na tantu tuud, hawnu ra in didtu hati in pagmabuga', in pagpatikupu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang yadtu biya' sapantun nag-concert biya' yan. Na tantu na sadja mahati taniyu manga hinang ini, hinang amu in guwa' dayn ha aturan sara', amu in tumpukan, hati niya nalalaung manga kataw-taymanghuran, pagngānan Sufi manga kataw-taymanghuran. Ikaupat manga kataw-taymanghuran, hati niya hinang, mahinang sabab hikalasa kātu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إيثار محابه على محابك عند غلبة الهوى. Amu in palabihun mu in kabayaan, karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn sin karidaan mismu sin ginhawa-baran mu, kanapsuhan sin hawa napsu mu, di' mu yadtu palabihun. Unu in palabihun mu? Amu in kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in palabihun mu, hinangun mu biya' yan. Misan da amu in simulang sin hawa napsu mu, di' mu kabayaan, kahukawan mu. Ha tatkala kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu yadtu in palabihun mu, hinangun, amu in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga kataw-taymanghuran, manga kataw-taymanghuran, in magdaawa, in manusiya', malasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maluhay manga kataw-taymanghuran. Maluhay. In manga kafir mahinang nila, in munafik mahinang nila, in magmamaksiyat mahinang nila, malasa kami pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan sa in zaman yadtu, zaman sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, timaud in amu in nagdaawa malasa pa Allahu Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in ayat, ayatul mihna, amu in panukasan, bang mattan da tuud in lasa nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parman sin Allahu Ta'ala, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. Bang mattan da kamu yan malasa pa Allahu Ta'ala, na agara niyu aku. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, parman sin Allahu Ta'ala, agara niyu aku in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kakahinang niya, panghindu' niya, sunnat niya, agara niyu. يحببكم الله. Kalasahan da kamu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ويغفر لكم ذنوبكم. Iban ampunun kamu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. والله غفور رحيم. In Allahu Ta'ala sangat bayng ampunun, sangat bayng ulungun, bayng kasihun. Manga kataw-taymanghuran, ha zaman taniyu ini, na limabay in amu in Rabiul Awwal yadtu, na yadtu mataud katan hati niya magdaawa malasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, sampay magkahinang nila in pagbunyi-bunyi sin hati niya pagngānan pagmaulud ini. In yadtu sabab laung nila malasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sumagawa', in hinang nila simusulang biya' yan dayn ha amu in aturan sara' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, dayn ha sabab yadtu mahati taniyu in daawa nila yadtu na marahi daawa ra kuman, bukun siya sabunnal. Sabab in pagiyanun sabunnal malasa, amu na in biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, miyamagad pa aturan sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ini kalima, manga kataw-taymanghuran, amu in hinang, mahinang sabab hikalasa kātu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, مطالعة القلب لأسمائه وصفاته. Amu in aturun sin pangatayan in manga kangān-ngānan Asmaul Husna sin Allah Ta'ala, iban kasipat-sipatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in laung ta, pangadjiun mu yadtu, pangadjiun mu, hatihun mu, unu in kamaksuran. In ini mahinang sabab hikalasa kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab karna' kahatihan mu marayaw in tiyap-tiyap ngān sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, awn maksud yan, manga kataw-taymanghuran, awn maksud niya. Amu in biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, kakitaan taniyu, manga kataw-taymanghuran. Biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إن لله 99 اسما، 100 إلا واحدة. Bunnal tuud, awn ha Allahu Ta'ala 99 ngān, Asmaul Husna, hanggat kulang hambuuk 100 na. Hati niya 99, من أحصاها دخل الجنة. Hisiyu-siyu in nakabista sin 99 ini, nakasud na siya pa lawm sin surga'. Subhanallah. Garantul, manga kataw-taymanghuran, nakasud na siya pa lawm sin surga'. Hadith muttafaqun alayh. Unu ba in maksud yadtu, manga kataw-taymanghuran? Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, dihilan niya maksud atas tu parakala', manga kataw-taymanghuran. Hatihun taniyu, ha supaya makasud kitaniyu pa lawm sin surga', sabab kiyalasahan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hati laung niya sin amu in pagbista yadtu, panagnaan إحصاء ألفاظها وعدها, amu in laung ta bistahun mu in lalapalan iban sin taud niya. Hati niya hapalun mu yadtu, hapalun mu, halgaan mu. Hikaruwa niya, فهم معانيها ومدلولها. Hatihun mu marayaw in maana niya iban sin maksud niya biya' yan, maksud niya. Piyagdalilan kaniya, hatihun mu yadtu marayaw. Biya' na sin Ar-Rahman, in Allahu Ta'ala sangat bayng ulungun. Apabila kahatihan mu, in hati niya sangat bayng ulungun, sakup in katan, Muslim, sampay pa kapir, nagmamaksiyat, sakup da kiyaulungan sin Allahu Ta'ala. Magmatuyu' kaw maghinang ibadat pa Allahu Ta'ala supaya kaw makadawhat kaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makadawhat kaw rahmat dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikatu, manga kataw-taymanghuran, دعاء الله سبحانه وتعالى بها. Mangayu' kaw duwaa pa Allah Ta'ala, dayn duun ha Asmaul Husna. Upama niya, يا رزاق، اللهم ارزقني يا رزاق. Biya' yadtu, اللهم اغفر لي يا غفار يا غفور. والتعبد بمقتضاها. Amu in magtag-ipun kaw pa Allah Ta'ala, ha amu in kamaksuran sin amu in ngan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab awn dayn ha manga ngan sin Allah Ta'ala, apabila mu hinang, kalasahan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' na sin ngan sin Allah Ta'ala Shakur, in Allah Ta'ala sangat magsarang-sukul, hati niya bang kaw naghinang karayawan, tungbasan da kaw sin Allah Ta'ala karayawan. In Allahu Ta'ala makasi malas ha manga sila magsasarang-sukul biya' yan. In Allahu Ta'ala Sabur, As-Sabur, sangat masabar, malasa makasi ha manga sila masabar. Na biya' yadtu manga kataw-taymanghuran, in kamaksuran niya. Kahatihan taniyu ini marayaw apabila kitaniyu, hati niya mangadji' kitaniyu biya' yan. Kaya pa Tuan Abdel Nasir Abdurrahman, yan guru dakula' ha ilmu' tawhid. Iban kan Ka' Tuan Hakim Aud Muksin, dayn ha manga guru, mapantu' ha ilmu' tawhid, manga kataw-taymanghuran, kakitaan niyu yan sila, dayn duun ha Ma'had Muru Al-Islami. Na, supaya hati niya kahatihan taniyu, mangadji' kitaniyu manga kataw-taymanghuran. Mangadji' kitaniyu, dayn di ha ini mahinang sabab sin hikalasa katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hikaunum manga kataw-taymanghuran, mahinang sabab hikalasa katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, مشاهدة بره وإحسانه وآلائه. Amu in ونعمه الباطنة والظاهرة. Pandugahan mu marayaw, saksian mu marayaw, in karayawan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kani'mat-ni'matan niya, sibu' da lahil iban batin, mahinang yadtu sabab, amu in lumasa kaw pa Allah Ta'ala, mag-ibadat kaw pa Allah Ta'ala, karna' magsarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalasahan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upama niya manga kataw-taymanghuran, katan ni'mat yan kakuyagan mu, in yan katan in naghanugara, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga manusiya' kalasahan mu, in tagdapu kanila yan, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' kaw di' lumasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in naghanugara sin kakuyagan mu. Na, in ini manga kataw-taymanghuran, hati niya hikaunum. In hikapitu manga kataw-taymanghuran, وهو من أعجبها, in ini laung Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, dayn ha manga makaajaib tuud biya' yan, انكسار القلب بكليته بين يدي الله تعالى. Amu in mabagbag in pangatayan karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha alupan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati niya kusug sin hulat-hulat mu, huwat-huwat mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' magkabugtu' in amu in, hati niya huwat-huwat mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na in ini manga kataw-taymanghuran, bang taniyu mabaya' mahinang ini kapitu ini, sarang kitaniyu matarbilang dayn ha manga magsasambahayang. Sabab in sambahayang manga kataw-taymanghuran, in iyan parsugpatan sin ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn di ha dunya. Sampay biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha waktu kaw nagsusujud, amuna ini in waktu sasuuk-suuk kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan sa manga kataw-taymanghuran, ayaw kitaniyu mainu-inu. Apabila awn waktu biya' kananaman taniyu, malayu' kita pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitaun ta in kahalan ta. Bang kita magsasambahayang da lima waktu, na, atawa bang kita di' magsasambahayang lima waktu, amu yadtu in sabab. Sarang kita tumulahad, sumambahayang lima waktu, sabab in yan parsugpatan ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Didtu mu i-voice out biya' yan. Hibayta' mu in katan hajat mu. In kasigpitan mu ha kabuhi' biya' yan, niyanam mu biya' yan, problema mu. Hibayta' mu ha lawm sambahayang manga kataw-taymanghuran. Hibayta' mu ha lawm sambahayang, sumujud, ha waktu kaw nagsusujud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bang kita di' magsambahayang lima waktu, Jumaat-Jumaat sadja, haylaya-haylaya sadja. Bang manga cellphone, manga kataw-taymanghuran, out of coverage area kita, atawa no signal, wayruun parsugpatan ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, hati niya manga kataw-taymanghuran, hati niya sarang kitaniyu magsambahayang lima waktu, amu in sampay dayn didtu ha higuwa' taniyu, mabagbag in pangatayan taniyu, hulat-hulat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha katan waktu ini, mangayu' kaw duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha guwa' sin sambahayang, Katan waktu manga kataw-taymanghuran, labi luba' na tuud ha lawm sin sambahayang. Ha lawm sin sambahayang. Hangkan sa bang awn problema taniyu manga kataw-taymanghuran, bukun harap pa FB taniyu i-post biya' yan in problema taniyu. Sumagawa' mangayu' kita duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hisangga ta in lima ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab Allah Subhanahu wa Ta'ala in magdirihil solution sin katan problema ta. Bukun ha lawm FB manga kataw-taymanghuran. Tabiya' da kuman. In hikawalu manga kataw-taymanghuran, sabab hinang, mahinang sabab hikalasa katu' sin Allah Ta'ala, الخلوة في وقت النزول الإلهي. Amu in ha waktu tunga' dum yaun manga kataw-taymanghuran, natutug in manga manusiya', in kitaniyu bati'. Awn waktu taniyu luggiya iban sin Tuhan Rabbul Alamin. Karna' mangayu' duwaa, magbasa sin Qur'an, magtahajjud, mag-ibadat, mag-istighfar. Karna' in waktu kahinapusan tungka bagi' sin dum manga kataw-taymanghuran, magbaba' in Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in tumu pa kabasaran niya iban kalagguan niya, pa langit dunya. Magbaba', sampay biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hadis qudsi, manawag-tawag siya, من يسألني فأعطي له. Hisiyu in mangayu' kāku' ha waktu yan, hirihil ku kaniya. ومن يدعوني فأستجيب له. Hisiyu in mangayu' duwaa, taymaun ku kaniya. ومن يستغفرني فأغفر له. Hisiyu in mangayu' kāku' ampunan, ampunun ku siya manga kataw-taymanghuran. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hikasiyam manga kataw-taymanghuran, مجالسة المحبين الصادقين. Amu in dahun mu maglundang panun, maglingkud-lingkud in manga sila mattan malasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amu in nagtataat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, miyamagad sin aturan sara' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Di' maghinang sin kahinang, hinang bid'a. Sabab in hinang bid'a manga kataw-taymanghuran, in manga hati niya, manga mubtadi' biya' yan, wasiyat sin manga salafun as-salih, ayaw kaw duma mag-agad-agad kanila. Sabab laung hi Hasanul Basri rahimahullah, فإن مجالستهم ممرضة للقلوب. Karna' in pagdamu maglingkud-lingkud kanila yan, mahinang sabab hikasakit sin pangatayan. Sabab pangatud mu kanila nag-iibadat, sumagawa' in hinang hati kabid'ahan. Hinang amu in langgal sara', wayruun aturan sara'. Na, amu yadtu manga kataw-taymanghuran, in hikasiyam, amu in lawagun taniyu maglundang karabat, mag-agad-agad, in manga sila nagtataat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Rasul sallallahu alayhi wasallam nagbanda manga kataw-taymanghuran, المرء على دين خليله. In hambuuk manusiya', dayn duun siya makaagad ha aturan agama sin iban niya, diyara niya nag-agad. Dayn ha sabab yadtu, فلينظر أحدكم من يخالل. Kitaa niyu marayaw hisiyu in pagdahun niyu mag-agad. Sabab adakala makarā kamu mag-agad mubtadi' biya' yan, na makarā maagad kamu sin amu in siksa' kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin kalaungan nila. Kahinapusan manga kataw-taymanghuran, sigpit na kitaniyu sin waktu biya' yan, masuk na in Maghrib. Kahinapusan manga kataw-taymanghuran, ika-10, مباعدة كل سبب يحول بين القلب وبين الله عز وجل. Amu in lumayu' kitaniyu dayn ha manga kakahinang mahinang sabab hikatampan sin pangatayan taniyu dayn ha pamandu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in manga hinang ini? Hinang kasirikan, hinang kabid'ahan, hinang kakupuran. Layuan taniyu manga kataw-taymanghuran, hinang pagmaksiyat, layuan taniyu yan. Mura-murahan apabila taniyu kiyabugbugan in 10 parakala' ini, sumung in lasa taniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, labi luba na tuud kalasahan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan manga kataw-taymanghuran, piyapagbarakat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu in pangadjian taniyu, iban tiyayma' niya kātu'niyu in ibadat taniyu. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.